Tuni niphatna thusim ina ngai diu chu ahile, Jachathang a gul thusim ina ngai diu ahi. Thusim i ngai masang uvin, hiche Leilen Chongloi Official, ahilouleh Leilen Chongloi YouTube channel hi subscribe ana bol jing u hitin, chuteng le like, comment, share jong ana bol jing u hite ti chu temna kahin nei u ahi. Thusim ana ngai pan tau hite. Insung khat ahin mipa khat chun a in a jacha atam val jeh in thang akam in ahi. Nikhat chu hiche jacha thang a chun gul khat ana oh tan. Jacha chun aga mudoh tan. Hijeh chun jacha chun koi kom in kisei le apha dem tin angaito tan ahi. Hijeh chun ahcha kom in aga chen, ahipoi oipu, insunga thang khu kei ona dia kisem ahi. Hijongle gul a oh kha tan. Athi lou jeh in anjou khat le in neite khun het louvin akom a gache le kha leu gul khun hin moh chu inte gaseipeh in atin ahile, ahcha jong chun kei katho aumpoi, a oh nom oh un lang, athi nom nom thi un tin adalha tan ahi. Jacha jong alung theh behseh jeh chun vohcha kom a agache kit in, ahipoi oipu, insunga thang a khun gul a oh in, anjou le in neiten gasukha leu, hiche gul khun khat hin chukhante kati ajai atin ahile, vohcha jong chun kei katho aumpoi, athi nom thi hen, a oh nom oh hen tin adalha tai. Ahile achainan bong kom a agache kit in, ahcha le vohcha kom a asei bang bang chun agasei kit ta leu leu vin, ahile bong jong chun katho aumpoi, athi nom thi hen tin adonbut in adalha tai. Hichun jan in in neipi ajun asuh tan, jun thadin apot in ahile gul chu aga kichut kha in, gul chun ahin chu tai. A insung miten adamtei ding deisahna jal in, jen thei thei in ajen un hinlah, adamdoh jou chi ahi tapon. Achainan gul chu hi ahcha tui tam idonsah le aphai atiuvin, hijeh chun jacha in ahoulimpi ahcha chu atui donsah in, atui donsah din athat un, atui asem un, adonsah vang un apha deh poi. Adamlouna ahung sot phat in mihem adamlou ve atam cheh cheh tan. Hijeh chun in neiten hibang min eingailu uva, bu kam khat beh nehsah lou anom poi tin jacha in ahoulimpi vohcha chu athat un, mipi avah tauvin ahi. Abanin in neipi jong damdoh jou talouvin athi tan, jacha in ahoulimpi bong chu kosanan anei un, anedoh tauve. Hiche thusim a kon kaseinom chu, nampi sunga hin boina ito teng uleh, amaho tribe hibou chu, amaho phung hibou chu, amaho organize hibou chu, kei kin ipi um em tin iseipeh jiuvin ahinlah, ahcha vohcha le bong jong chun hichu ana seida leu koima thilou maithei u ahiuve. Nam sunga boina hi amaho toh ahi, kei toh ahipoi tia ilah jing laiseuvin, eiho jong hoidoh deh ding ihipouve. Thunsensa sung lhung kit ding ahitan, politics a chu majority a ikive ahin, nampi damna ding hilouva, ima ding bou ikivet khah uleh, nikhat nile ipun uva ithina diu ithotho ding ahi. Hichan chu ahin tin thusim ngai ho, chuteng le hiche